Witam Was w podcaście Dyskusje o książkach. Jest to kolejny odcinek nagrany na Międzynarodowy Dzień Podcastów. Dzisiaj będziecie mogli usłyszeć wiersz Edgara Allana Poe pod tytułem Kruk w oryginale The Raven. Jest to najbardziej chyba znany wiersz tego poety i chyba jeden z najtrudniejszych do przetłumaczenia. Ten wiersz w przekładzie Stanisława Barańczaka przeczyta dla Was Dariusz Pasturczak z podcastu Grastroskopia. Kruk. Przekład Stanisław Barańczak. W głuchą noc, snów tumanie, gdy znużyło mnie dumanie nad księgami zapomnianej magii, znanej w dawnych dniach, chyląc głowę nad foliałem, niespodzianie usłyszałem chrobot, jakby ktoś nieśmiałym palcem skrobał znak na drzwiach. Gość mruknąłem, dym sygnałem daje znać, rozstanie w drzwiach. Skąd ten zimny pot i strach? Och, pamiętam, wlókł się żłudnie grudzień, jak to zwykle grudnie, po podłodze pełgał żłudnie żar, co gasił już w tych siwych drwach. I pragnąłem, by nieskory świt prześledził i wreszcie story, by oderwał od Leonory mej zabłąkaną w niebios mgłach. Od Leonory, które imię do tej pory śpiewam w mgłach, chór aniołów w moich snach. Lękiem się o serce otar szelest purpurowych kotar, grożąc cieniem, mrożąc drżeniem, które niosło się przez gmach, by nad tętnem rozszalałem zapanować, powtarzałem. To gość jakiś tym sygnałem daje znać, że stanie w drzwiach. Tak, to późny gość, szeptałem, stanie wnet w otwartych drzwiach. Po cóż ten dziecinny strach? Czując, że znów głos mi służy, nie wahałem się już dłużej. Panie, rzekłem, czy też pani, gościu, któryś pod mój dach zabłądził, dowiedz się, mój panie, że to nocne chrobotanie, gdy zabrzmiało niespodziewanie w ścianie, jakby tu przy drzwiach. Wziąłem zrazu ze szmer myszy, tu otwarłem drzwi, lecz w drzwiach mrok stał tylko, mrok i strach. Całą tworzną mocą wzroku wpatrywałem się w głąb mroku, jakbym stanął nad otchłanią, niewidzianą w ludzkich snach. Ale ciemność trwała niema, świadcząc, że za drzwiami nie ma żywej duszy, tylko trzema sylabami poprzez gmach. Szept Leonora niósł się z mych ust echem przez gmach, wracał drżąc w okiennych szkłach. Zwróciłem się więc od proga, czując, jaka mi pożoga duszę niszczy, jak się iskrzy główna serca w gniewnych skrach. I znów chrobot przerwał ciszę. Pewnie, rzekłem, wiatr kołysze okiennicę, albo słyszę zgrzyt obluzowanych blach, jakiś rynny, ten niewinny chrobot przerdzewiałych blach. To nie powód, by czuć strach. Lecz przymogłem trwogi włazę, komis jakiś był w powadze, ptaka starca odzianego z dartych piór, żałobny łach, a to zwaści kawał mruka, rzekłem kpiąco do kaduka. Tak wyleniałego kruka nie ma i na piekieł dnach. Zdradź mi, jakie nosisz imię na Hadesu mrocznych dnach. Kruk zakrakał, kres i krach. Osłupiałem, czy to wszystko sen? Jak mogło się ptaszysko tak odezwać, jak orator, co na wylot zna swój fach? Choć tym sensu było mało, rzeczy słusznie się zdawało, rzeczą całkiem niebywałą, że ptak, siedząc przy mych drzwiach, na popiersiu marmurowym, bielającym tuż przy drzwiach, kracze skrzyple, kres i krach. Gęstą czernią na boginie cień rzucając, kruk jedynie parę słów wykrakał, jakby skakał w nich po kruczych krach. Potem milczał dłuższą chwilę, widać chciał, że jest właśnie tyle. Lecz gdym rzekł, czy się nie mylę, czy zabłądziłeś pod mój dach, by mi zdradzić, jakie szczęście znajdzie drogę pod mój dach? Kruk zakrakał, kres i krach. Słysząc znów tych słów dźwięk nagi, więcej w nich znalazłem wagi. Brzmiałem wróżby spadło na mnie, jak na trumnę spada piach. Pewnie,
Spróbowałem zatem. Te dwa słowa są cytatem z wiersza znużonego światem, wciąż skąpanym w krwi i łzach, z mistrza, który swoją lutnię stroił smutnie cały w zach, na dwa tony, kres i krach. Lecz wciąż miał nade mną władzę komis tkwiący w tej powadze. Przeto w kąt, gdzie wylał marmur, idzie czerniał ptak przy drzwiach. Pchnąłem w mój obity skórą fotel, by w nim szcząć ponurą medytację nad naturą słów zrodzonych w zmierzchłych dniach, zgłębiać głuchą wróżbę, którą ów ptak w dawnych czczonych dniach zawarł w krótkim kres i krach. Gdym brnął przez hipotez listę, kruk źrenice swe ogliste utkwił we mnie jak szachista, gdy szyderczo krzyczy szach. Trwało to milczące starcie, spoglądałem nań uparcie, głowę wsparłszy o oparcie, skóra pękająca w szwach. Lecz wciąż gładka odbijało światła świec, a w czaszki szwach huczał pogłos, kres i krach. I pojąłem w owej chwili, już się nigdy nie odchyli, na poduszki droga głowa z iską światła w złotych brwiach. I załąkałem, tak niestety, Bóg cię skrapia wodą zlety, aby obraz tej kobiety nie nawiedzał cię już w snach. Tak, spal wszystkie jej portrety, wtedy ujrzysz w przyszłych snach. Kruk dokończył kres i krach. Zły proroku, zakrzyknąłem, czartem jesteś, nie aniołem. Czy kusiciel cię tu przysłał? Czy sztorm cisnął cię na piach mej duszy na wybrzeże, gdzie samotność pustki strzeże? Zanim życiu sens odbierze rozpacz, uśmierz w sercu strach. Jest jeszcze balszam w galadzie? Powiedz, bo mnie dręczy strach. Kruk zakrakał, kres i krach. Zły proroku, zakrzyknąłem, czartem jesteś, nie aniołem. A to niebo ponad nami, na tym Boga wzniosmy gmach. Zdrać mej duszy, którą pali ból, co czeka na nią w dali. O gdybyśmy się spotkali z mą Leonorą w niebach mgłach, co mnie czeka, co ocali, czy Leonora w rajskich mgłach? Kruk zakrakał, kres i krach. Zgrzyt tych słów niech nam się stanie pożegnaniem zły szatanie. Podrwałem się, lecz zamięć, zamęt zgiń na piekieł dnach. Nie waż się uronić pióra, niechaj czarna twa natura szczeźnie wroga i ponura. Nie chcę widzieć cię w tych drzwiach. Nigdy więcej. Wyjmij z serca dziób i precz, bo stoi w drzwiach. Krucz dokończył kres i krach. I wciąż jego część skrzydlata nie drgnie, jakby chciała lata spędzić nad palady bladym czołem w niszy tuż przy drzwiach. I wciąż w oczach mu się żarzy demoniczny blask lichwiarzy, a cień huka trwa na straży mojej duszy, która w snach miota się, lecz nie powstanie, bo wciąż jawi się w snach krecha krwawa, krech i krach. Ten wiersz był wielokrotnie tłumaczony na język polski. Jest to bardzo trudne zadanie. Tłumaczenie jest bardzo trudnym zadaniem, bo zawiera on dość archaiczne słowa, zawiera także wewnętrzne rymy oraz aliterację i paranomazję. Wewnętrzne rymy oznaczają, że rymują się nie tylko słowa na końcu wersów, ale także w środku. Oto przykład takiej jednej linijki w oryginale. Once upon a midnight dreary, why I ponder weak and weary. Z kolei aliteracja oznacza używanie słów zaczynających się na tę samą literę, a paranomazję używanie obok siebie słów podobnie brzmiących. Jak więc przetłumaczyć taki wiersz na język obcy, zachowując te rzeczy? Jest to zadanie bardzo trudne, czy może wręcz niemożliwe. Może na koniec jeszcze jeden fragment tego wiersza w oryginale. But the silence was unbroken, and the stillness gave no token, and the only word there spoken was the whispered word Lenore. This I whispered, and the echo muttered back the word Lenore. Merely this and nothing more. Na dzisiaj to wszystko. W notatkach do tej audycji znajdziecie link do podcastu Dariusza Pasturczaka. Ja już się z Wami żegnam i do usłyszenia w następnym odcinku.